Ah si. Voilà. Le surf en Bretagne, c'est vrai qu'on est loin des clichés du surfeur qui évolue en eau chaude avec un board short et une planche sous le soleil qui est bronzé avec des longs cheveux longs. On est plus en 5-4-3 cagoules et dans des spots qui sont souvent des spots de rochers difficiles d'accès, etc. Ouais, on a un peu remixé la surf culture à la culture bretonne. Et moi, c'est un mix qui me plaît vachement. Le froid, c'est pas forcément un frein. Après, je dis pas que c'est facile. Hein. Quand on est en hiver, en plein dans le dur, et qu'on a eu 3 semaines de pluie et de vent, et que les conditions sont pas bonnes d'un côté, tu te dis, putain, ça fait chier. Mais comme j'ai vécu tout le temps là-dedans, j'arrive à trouver les moments où c'est presque valorisant d'être dans le froid et de profiter de ce genre de paysage que tu peux avoir ici. T'oublies le froid et mettre la combi, les chaussons, et ça passe complètement en secondaire, quoi. Et même maintenant, c'est presque devenu un certain attrait de la passion. Ça fait partie du pourquoi on retourne à l'eau à chaque fois, parce que c'est pas forcément accessible, parce que ça nous met tout le temps au challenge, parce que on doit toujours chercher des spots, un peu partir à l'aventure. C'est pas forcément facile, mais du coup nous ça nous stimule et ça nous motive à chaque fois à retourner, quoi. Tu te sens vivant quand tu fais ça, quoi. Ça met en lumière les plaisirs simples. L'océan, je sais pas, ça m'impressionne, c'est passionnant comme élément. C'est la Bretagne, c'est le Finistère, c'est la passion. Puis l'élément, en fait, ici, il est un peu rude. Et ça, je sais pas, ça m'attire un peu. Que ce soit pas tout beau, tout parfait. Que ce soit un peu rugueux, je trouve ça bien. Interventionist God.
darling, that you do. But if I did, I would kneel down and ask him. To intervene when it came to you. Well, not to touch a hair in your head, leave you as you are. If he felt he had to direct you, then direct you into my arms. Into my arms, oh Lord, into my arms. Oh Lord, into my arms, oh Lord, into my arms. And I don't believe in the existence of angels, but looking at you, I wonder if that's true. But if I did, I would summon them together. And ask them to watch over you. Well, to each burn a candle for you, to make bright and clear your path, and to walk like Christ in grace and love, and guide you into my arms. Into my arms, oh Lord, into my arms, oh Lord, into my arms, oh Lord, into my arms. I believe in love, and I know that you do too. And I believe in some kind of path that we can walk down, me and you. So keep your candles burning, make a journey bright and pure, that you'll keep returning always and evermore. Into my arms, oh Lord, into my